bahasa Indonesia. Apo karangga buruak tu? Yo, bagalah aja nanti awak. Kerangga tu apo bahasa Indonesia? Kerangga tu kerangga. Pemuda galak tu. Kalau karanggo ko serangga. Iyo. Karanggo ko serangga. Ah, sebenarnya apa ini tu karanggo? Apa jangan kecil, الحمد لله. الحمد لله رب العالمين. والعاقبة للمتقين. والصلاة والسلام على سيدنا محمد. Supayo tadanga tu mako ndak pakai mic namo. Kalau pakai mic, mako nganga aja kan. والعاقبة للمتقين. والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله الطاهرين الطيبين والمجاهدين. أما بعد. Tidak memanjangkan mukadimah, kito muliakan para ulama, guru kito, sarinyo guru kito yang di kiri dan yang di kanan, mungkin ambo ndak barani manyabuikkan namo beliau, tapi beliau sungguh Anda kenal semuanya. Selanjutnya, adik-adik ambo, Tuanku Salam, Tuanku pulang-pulang je. Nah, satunya yang menghormati para pemuka masyarakat, Angku Mak Niniak Imam Khatib, selanjutnya Bundo Kanduang, ibu-ibu kebanggaan ambo. Di mana saja Anda berada, baiak yang barado di siko, baiak urang pribumi ataupun indak pribumi, semuanya kita lah bersahabat dalam agama Islam. Semuanya kita sama dalam pandangan Allah, kecuali yang membedakan kita adalah, "Inna akramakum indallahi atqakum." Siapapun Anda, tidak penting Minang, tidak penting Jawa, tidak penting Sunda, tidak penting Anda orang mana saja, kalau Anda orang beriman, kalau Anda orang Islam, kalau Anda orang bertakwa, kita bersahabat, kito badunsanak. Liek, liek buah lo. Mangarati dulu maksudnya. Tapi kacau pun dah mangarati. Liek buah badunsanak yo, ko. Yo, di Islam masalah yo. Matang tangan merah apo tadi? Awak dia lagi. Selanjutnya kami hormati kaum muslimin dan kaum muslimat, baik yang barada di lua dunsanak ambo, baiak yang barada di dalam, baiak yang barada di ateh. Barada di ateh. Barada di ateh. Pailah ateh, picayo jo ado mah. Baiak yang barada di parantauan, di Medan, Pakanbaru siko, Rimbo Panjang di siko, Riau masuak siko, Sumatera Barat, Sumatera Selatan, Medan, Sumatera Utara, Palembang, Sumatera Selatan, Pasaman Barat, Pasaman Timur, sampai kapado pesisir pantai Jawa Barat, Jawa Timur, sampai kapado negeri jiran Malaysia, Singapura, dan di mana saja muslimin berada, itu adalah sahabat kita. Insya Allah, dengan keredaan Allah, kita akan mencapai kebahagiaan di dunia dan akan mencapai kebahagiaan di akhirat. Alhamdulillahirabbil. Selanjutnya, bersalawat kepada arwah junjungan kita. Lai takana dek awak lai. Kito basalawaik ka arwah junjungan, bersalawat. Seluruh malaikat bersalawat akan Nabi. Maka berhubung karena itu, mari semua masyarakat Rimbo Panjang, khususnya jamaah Masjid Pindah. Dari ma pindah sajo ko? Al-Muhajirin ko artinyo urang yang hijrah daripado indak sumbayang, ado musajik ko, sumbayang be lai. Lai siang Jumaik wak siko ko. Sampai tahun dulu, ah, tu hijrah. Tu mano, eh? Bila hijrah awak dari indak solat manjadi solat, dari indak amuah basadakah, amuah basadakah, dari indak mauluik, amuah jadi mauluik. Kini lah mulai kito mauluik dengan bacaramah, lah dihadirkan ustaz jauah dari ma tadi ustaz tadi lah undang, cek protokol tadi tu. Tongko, eh, ayo tongko, dah usah dah. Dari ma cek protokol tadi dia? Sumatera Barat, jauah, eh. Sumatera Barat tu kan main barangkek pagi, tibo siko jam 8. Iyo, ambo tadi istirahat di rumah Buya lah. Nah, karano Buya ko pernah silaturahmi ka rumah ambo dulu, mako tiok lalu ambo di Rimbo Panjang, tetap ambo mambayang wajahnyo. Tadi ambo minta maaf. Lah limo kali ambo lewat, ambo ka Dumai, ambo ka Jambi, ambo ka Duri, ambo lewat Sepuluh Tol. Dulu ambo lewat, kalau ka Dumai, Haji, lewat ambo di Limpahan apo? Patahan, ayo. Apo? Patah paha, patah je sampai. Ah, kini ambo lewat Pakanbaru 1 jam 12 menit saja. Kalau ambo mambawa oto 1 jam 5 menit, sababnyo 135 kilo, ambo tampuah dengan waktu 1 jam dengan kecepatan 140 non-stop. Agak cek urang, kok malati urang toko tu mati wago fi sabilillah. Wak ka badakwah. Ih, kan rancak je. Pi jadi doa lo. Iyo lah, Pak. Ya. Tahun katigo lah, semua wali semua lah. Ambo rencana eh, ka diundang dek Buya ko bisuak ka surau eh. Ka musajik kito, bukan surau eh. Musajik kito merek apo ni, Buya, musajik merek, Buya? Al-Huda. Ayo, Al-Huda merek. Rencana eh ka diundang dulu kecek eh. Kita lihat, kita lihat. Kalau tu surau dulu, inyo baduo jo Buya Zaitun, jo Ustaz Merah, gitu kan. Tapi Ustaz Merah tu lamo lah itu, nunggu jauah eh, Ustaz Merah tu 4 bulan lai. Ini Rabiul Awal, Rabiul Akhir, Jumadil Awal, Jumadil Akhir, Rajab, ha, 3 bulan lai. Oh, Rajab, oh, bulan Safar tu nyengkol, ya. Yaitunyo sekaligus sambuik bulan Ramadan. Oke, Bapak Ibu, kita lanjutkan niat dan tujuan kita. Sabulan di balakang kita lah sepakat mangadokan hari ini, yaitunyo mentauladani Rasulil Habib Mustafa Muhammad. Mustafa Muhammad. Ana basarun. Ah, kocok di tempat dia tu. Kato Nabi, "Aku ko manusia." Tapi la kal basar. Tapi indak samo jo manusia yang biasanya. Ah, kau dah kito kaji kiri lagi, nanti, nanti, Pak. Ini dah banget itu. Tu cameh je. Lain dah lah, ada tu. Ambo uji dulu, ye. Kalau ndak picayo, wae. Ambo ko manusia, insan, betul. Tapi saya tidak sama dengan manusia yang ada. Di sini kita bertanya-tanya, ma contoh iko? Nan paling capek awak paham aja dulu, ye. Nan paling capek awak paham, ye. Ado ndak tadanga dek awak Nabi diludahan urang tiok ari Jumaik ka musajik? Oi, lai pernah tadanga Nabi dicaci urang? Nabi dikado jo tai unto sajarah, pernah danga? Nabi diludahan tiok ari ka musajik, pernah danga? Tapi pernahkah awak Nabi Mudah mudahan. Kalau ibu mudahan. Mudah ditampung saja. Walaupun toko urang ini, dia ada mudah-mudahan dia. Tapi kalau Nabi ya kena maludah ari Jumaik, ari Salasa lah mulai ludah ari kuku dia. Baa caro dia. Ah, tibo di kandiang di tak. Astagfirullah. Allahumma hdi qaumi fa innaka la ta'lam. Wahai Allah, ya Tuhan, tunjuakkanlah ka hamba, ya Allah, dapeklah hidayah hamba, ya Allah. Samo jo awak ati tu. Oi, urang, samo jo awak tu. Kan lain banyak urang. Kadang-kadang dalam tinggi sana, ah, tapi itu samo jo awak. Kenapa kasih dilarang? Baco doa tu, Allahumma salli ala Sayyidina Muhammadin abdika wa nabiyyika wa habibika wa rasulika nabiyil ummi. Ah, kecek, Nabi tu kan samo jo, manga pakai Sayyidina nah? Manga Nabi, puji Tuhan, Nabi lah puji Tuhan, kan? Inyo dak rami, awak dak rami, kan? Inyo dak rami, ton jo, dak rami, kan? Kemudian ji, ikhlas mah, yakin mah. Tapi urang mandanga rami, kan? Kaji lah dihormati, inyo lah dituoan, inyo lah jadi guru, tu lah situ ni, kan? Inyo dak rami, kan? Inyo ikhlas, yakin mah, tu, kan? Ilmu dak beda-beda, Bapak Ibu. Jauah tinggi ilmu, Bapak Ibu. Tiap yakin tu. Tapi kalau awak ndak ado manyabuik buya, ndak ado manyabuik ungku, ndak ado kehormatan, namonyo ndak inyo salah doh. Awak namonyo indak. Agak cek buya mo, wakatu ka babini. Babini itu doh maksud tu. Tahu dunsanak, bapak-bapak, ibu, kaum muslimin yang saya hormati, paham anda? Ka babini. Ka balaki. Ko maaf dunsanak yang kurang paham dengan bahaso Minang ya. Ko mau jelaskan. Kadang-kadang ambo memang ndak pandai ambiak bahaso Indonesia. Cuma kalau ndak anu, tunjuak tangan, "Maaf, Bangku, kami ndak paham tu doh." Ah, tu ambo jelaskan dengan bahaso Indonesia. Tapi ndak perlu nak batanyo doh, berarti awak paham je lah. Apo urang Islam? Lai urang sumbayang? Lai. Cubo capuik salawat Nabi. Ha, kecek aja. Nawaitul istinja. Ini masuk lagi apa, Pak? Masuk ka lupa jawabannya, Pak. Eh, masuk, masuk Minang aja. Siap, cukup masuk. Nyo, nyo ka nikah. Ditanyo dek saudara sahabat anu Banteng tu kan wajib batanyo. Apo agamo jono? Namo itu si jono kan? Agamo Islam. Oh. Lai solat? Adakah anda solat? Solat. Cubo sabuik salawat Nabi. Nawaitul istinja'a minal ghaiti wal bauli fardan alayya lillahi. Biar, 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 biar. Maaf, Ibu. Awak ka ma pai ndak pernah mamikir pitih tu, mako ndak tahu gitu. Tadi kan di sini lah jo ai. Awak lah dijambu di maso itu, tunggu lah si waktu ni. Pede waktu ndak takaja lagi tu, mako kakanda ndak tibo tadi waktu makan. Aduh. Nah, diagiah hadiah dari itu, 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 20. Karano bacaannyo manuruik BPTN kan salah tu. Ha, diagiah hadiah tu 20 ribu untuak mambali surek perlengkapan solat. Dicadiak tu jago tu diambiak hadiah 22. Baa lo ang ka sumbayang tu, salawek jo lah tantu diang doh. Kok sumbayang awak ang ndak ka sah sumbayang tu doh, Yuan. Paja tu ngamo je leh. elok. Jadi jangan aja awak salah. Baa tu lai? Ha, kecek P3MTR, kecek wali nikah, kecek kadi, tuan kadi. Ha, kamu, kalau sosialnya, kamu saya nikahkan dengan syarat belum boleh menyentuh istrimu sebelum kamu pandai. Wah. Ah, caro. Caro. Itu syarat. Lai talak. Ha, itu bahasa Indonesia aja, mana? Lai talak dek kau. Lai talak tu bahasa lain, lai talok, lai sanggup. Ha, bahasa Indonesia, lai talak. Lai talok dek engkau, lai, apakah engkau sanggup sebelum engkau sholat, sebelum engkau bisa sholawat, sebelum engkau bisa baca Quran, sebelum engkau beragama Islam, haram istri engkau sentuh, kecek tuan kadi. Pada pun Andi lah. Kalau dia cadiak, di bawah hukum ada pengen hukum, saya tanya tu kalau, tapi dia hukum ada dia. Ya, cuci gaya. Cadiak ini. Bahan kau, iyo tu dah, pandai mangaji dia. Awak lah bini dari tadi, ah, kan, iyo je dia je dia. Dah lari ni. Jadi nikah, dia nak buat. Nyo sumbayang, tapi salawat dak pandai, cubo batanyo Bapak Ibu. Salah satu rukun 13 adalah Allahumma salli ala Sayyidina. Kalau dak ado rukun 13, kalau dunsanak, kaum muslimin, bapak-bapak, ibu-ibu, saudara dan sahabatku yang hadir, di mana saja Anda berada, kalau salawat tidak ada, maka salatnya batal. Kalau nama Allah ada, nama Muhammad tidak ada, Allah tidak reda. Itulah sebab penyebab akibat kita memperingati Maulidul Rasulillah Mustafa Muhammad. Aku dah apa nak? Siapa nama Muhammad ini? Itu tidak boleh. Nama Allah je ada, tak ada pakai. Itu tidak boleh. Kalau nama Muhammad je tak salah. Nyo namo Allah je ado, ndak ado namo Muhammad. Ah, tu yang dia, tapi kalau Muhammad dia apa? No problem, no I can of the town. Nah, itu kan berarti itu, Bu. Awak tu diuji, ya, di ruku tu. Jadi, awak banyak awak diuji, eh. Kalau lagu ini lagi, kan? Sama-sama, eh. Tolong mangaji di gereja sabaleh sanak. Yo mano lah ko? Sangado baleh talok. Gereja duo baleh talok. Gereja satu talok. Kini satangah 11, talok laki jan sabaleh. Laki sangado baleh. Nah, suai pun. Laki jan 12? Eh, ambo indak. Calon luruih, Pak. Sabo kini maaf, Ibu, tapi ambo dalam rangka jam 3 lah tibo, Pak. Kiro-kiro urang libur bersama, gitu, Pak. Sajak mulai kalua dari Kota Pariaman, Padang Panjang, Bukittinggi, Payokumbuah, Arau, sampai siko, ya Allah. Basalisiah taruih jo oto tadi. Iyo, Mamak, iyo, Mamak. Di mano basalisiah jo oto tadi? Mamak, kau di situ kalah, eh? Memang namo sajo kan yang benar-benar saja. Samo tadi ambo ditelepon. Awal tadi silaturahmi kami hubung, tapi dia aneh satu. Beko satu lah. Kau ada siapa? Nah, maaf, Bapak Ibu muslimin, Tapi kok ndak dibuek konten, mano katuju dek awak aja, Pak. Oke. Allahumma shalli ala sayyidina wa ala ali sayyidina, kama shallaita ala sayyidina wa ala ali sayyidina, wa barik ala sayyidina wa ala ali sayyidina, kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamina innaka hamidum. Pernah awak baco? Pernah awak baco? Bilo? Oke, khusus nan manjawab Pak nan sumbayang sajo. Ado urang sadiang ndak sumbayang baco itu kiro-kiro? Sadiang mano? Pandai, pandai, Pak, kama shallaita ala sayyidina, andeh, andeh, ghairil maghdubi alaihim, ado? Sadiang manggaleh, sadiang ka sawah, sadiang ka ladang, dibaco e, kama shallaita ala sayyidina Ibrahim, ado tadanga, Pak? Maka hati-hati kaum muslimin yang ambo hormati, sholawat akan Nabi ini jantungnya ibadah Anda. Kalau ndak basalawat, Pak, ndak sah sumbayang, Pak. Kalau ndak basalawat, Pak, ndak tarimo doa, Pak. Kalau ndak basalawat, Pak, ndak barakai ubek, Pak. Anak ambo ko digigik atau ko, caliak kaki ko, caliak. Wang-wang sampai ramai, Pak. Botol, tibo dimakan di anu luhua, caliak lah gadang, Pak. Nama tu nah. Beko dikaluan. Kalau dikaluan capek, pisau itu tu tak digadang kaki ya. Itu nak murah manggadang kaki tu. Manggadang kaki ko payah. Pagi, tarima dek Allah, pagi pun tigo. Ah, tigo tu, Pak. Iya, ada tu, kok. Padia, ko kan karajo Tuhan, ko sabanta, yo. Lah sudah itu kalua, yo. Ah, lah gadang bana, awak, tapi kok mati tu, lai. Baru dikaluan pisau. Mano dia baco tu, tu tak sampai baco tu. Ha. Lagi baco dia, cuba dah. Tapi dah tentu baco je. Ala qalikin, Allahumma shalli ala sayyidina. Barakaik Rasulullah, barakaik Jibril, barakaik Mikail, barakaik Israil, barakaik Israfil, barakaik Syekh Ahmad Badawi Madinah, barakaik Syekh Abdul Rauf, barakaik Syekh Ibrahim, barakaik guru-guru, barakaik la ilaha illallah. Oke, cek. Mandanga sepatu, nggak salah, kan, banyak keluar, kan? Mandanga Syekh Burhanuddin tu, dia tersesat pisau tu, kan? Iyo, Pak, Allah, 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 ada cegah ni. Ah, ada cegah. Cegah langsung, cegah. Bikini sakik, kini ubek dah cegah, rumah. Inyo lah ado tarjadi sakik sajam, tu diberi kini mah dek badia tu. Samo manengok ayah tu nyo. Di ateh urang zaman dulu kan zaman sobel, tubo. Tubo lah tu. Bangun tu dah, Pak. Ambo dah tu dah, Pak. Ambo mau, Pak, lillahi ta'ala, pernah mancari dah, dah, ya. Ah, kecek abah ambo ka ayah tu, ya, tu, ya. Ya, itu kan tubo, ya. Eh, nak, kalau ndak dimakan badoso, anak. Sabab iko niaik urang untuak awak. Kan dek tahu tu kan tu awak niaik tu supayo awak, kalau supayo waktu awak mati, ndak bisa juo tu. Sabab nan maiduikan awak mati tu, tu karajo la ilaha yuhyi wa yumitu wa huwa ala kulli syai'in. Yang maiduikkan dan yang mematikan dan yang Allah atas sesuatu, baiak nyo kuaso di ateh apo nan tangan nyo. Ini Bapak Ibu. Ah, makanya. Tapi kalau ndak mati kajatuahan, apo mati? Tapi kalau ndak kan doso aja. Awak lah payah makan, makan. Kan mopek doso aja. Tu mah, tapi jadi timbul tu mati tu. Itu deh, tak dulu ibu tu, boy, bapak. Lah, kembali baliak. Ah, yang partamo sakali tu, kita akan buktikan perbedaan Muhammad. Ada 10 khasais Rasulullah. Lam yahtalim, iyo, ya. Lam yahtalim kakunta al-mutlaka abada. Tu kami disuruh pakai aja. 10 keistimewaan Rasulullah yang tidak pernah dipakaikan kepada manusia. Salah satunyo ko, salah satunyo atau ko, banyak-banyak lah, 10 tu lah, jadi beko sudah ado salah-salah ni. Ka depan ko ka ma tibo? Kalau ikin ka ma tu? Ka ma itu? Ka balakang, ka lakang. Bulak. Lakang dia lah cara. Ka situ? Ko. Ka sinan, ka situ? Lakang. Kini ambo caliak mamak ambo di Sungai Kalua. Mamak ambo di Sungai Kalua. Nah. Nampak dak, kan? Cubo tanyo ka awak. Kiro-kiro nampak dak ado urang di balakang ini? Ah, kalau Nabi mah, dicaliak mamak, urang di Sungai Kalua nampak dak Nabi, ah? Kayaknyo pakai spion kayak. Atau pakai spion sana. Tapi dak pakai spion. Inilah Rasulullah. Wakatu satu nan ka mamantiang Nabi tu, sarakah. Yo lah, sarakah mah ka mambunuah Nabi mah, yo dibayia, dia punya iya, betul kan? Ha? Patang ko tambah ilmu sejarah takana. Nyo tu ahi, yo ahi, yo yakin, takana. Tu ahi, yo lupo. Itu urang kaji tu, ado urang tu, kaji waktu di kajian, tak sembarang sampai. Kaji di sudut, ya, lupo lah. Nah, ini aja sudah coba. Mangaji tu kaji sudah coba. Apo kaji punya itu bukan ini, Pak. Mana belum sampai, eh? Tadi musuh dia ceramah, tapi agak je, awak dah masuk dalam gendar tu, je, misalnya, kalau mau ke mangaji, saya, kok mangecek dia itu, kok 10 minit dia bahas, Pak, batambah ilmu. Ah, tu tambah ini, ambo yang manelpon itu, tu, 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 bos, tu. Mau ya, ambo 5 kilo ni, tu, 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 sinan, limo, tu, tu. Awak ada 9, tu, ada 9, tu, tu, limo, pulang urang, eh. Ya, awak ada Cina, eh. Gua jadi bodoh, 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 pulang, ambo dah. Pulang tu lagi, pulang. Tadi waktu tu pulang, eh. Abih, ya, kau malah tahu rasio diri, apa itu? Iyo, jago lah, kontan, berbahagia dalam batin. Tu, makonyo, gara-gara, tu. Lalu, ya, Bapak Ibu. Kalau di siko kito picayo, kito buktikan. Wakatu ka dipancuang, siapo sajo yang bisa mambawa Muhammad iduik atau mati atau kepalanya saja angkau bawa ke sini. Kata siapa? Kata Abu Jahil. Atau kata pemuka Makkah, "Saya kasih unta 1000 ekor." 1000 ikua unta tu kalau kini Kabau 1000 ikua bara pitih tu. Tahu ndak siko kabau dah? Jauhi lah dah. Kabau kerbau, ah, kerbau. Kabau dia kerbau. Ini kerbau Bapak Budi, kerbau, kerbau, dah kenal tu, eh? Kerbau, kerbau, ini kerbau Bapak Budi. Kabau 1000 dikias, kabau tu sikua kini minimal 20 juta kalau kabau rayo tu minimal tu, Pak. Kalau kabau tu rayo 20 juta kali 1000 ikua, 20 juta kali 1000 sia dapek bara tu? Bara, Pak? 2 miliar bara? 20 juta, bagus. Sia kiro-kiro ndak buah gati udah. 20 miliar dikasih hadiah, bisa mambawa kapalo je mau Muhammad tu di Yomei. Kok ndak inyo iduik atau mati, manunjuak sampai kini banamo sagalo-galo botuan satak namo. Ndak iyo, ya, sampai kini banamo urang nan ingin lobo, ingin dapek rajaki banyak ko banamo urang sarakah. Iyo ni, sarakah, apo? Ndak sadakah, wah, sias. Manga lo sadakah? Uni le elok lah. Oh, iyo, eh. Astagfirullah. Nah, yo, kok duo tadi masuk tadi, no? Yo, nampak di lucu ciek, yo. Iyo, sa. Lah dikaja Nabi jo unta. Agak-agak ka mandapek Nabi, ka dipancuang lihia nyo. Nyo kapalo nyo ka dibawah kapalo nyo. Ha, kodoh itu. Nabi nampak nyo. Ndak ado Nabi diparancang lagi, ndak ado. Ah, capek lah, ndak ado lah. Santai Nabi. Ka dipancuang, sadakah tu, unta, eh. Baranti Nabi, tu tando nampak dek, Pak. Baranti Nabi turun, eh. Ya, Pak, ya. Jatuah, ya, Pak. Mangga, Pak. Itulah, jangan apa tu, mau uji kekuatan oto, cukup ini kan oto. Kalau Bapak Panza, 2009, 2009 kan diuji, wah, mana kaca. Nah, itulah sanai. Oh, nah, tengah. Tolong Nabi lah kalua, ulang baliak. Nabi lah pai, diulang lah mangaja, diulang. duo. Kalau di awak, baa tu kiro? Lah ka dipancuang urang, awak tigo kali jo. Ah, tu nyo tabanam baliak tu, tu mancuang nyo, nyo tabanam, eh. Urang tigo kali ka mancuang, nah, ini urang sakali aja, ya. Iya. Untuang diri aja. Tapi Nabi lah model itu, Bapak Ibu. Nabi membantu. Kiro itu sanak dalam Islam diajarkan Nabi, nan ka ditolong ndak ado sanak awak e doh, ndak urang nan ka elok ka awak e doh, ndak urang nan berbudi ka awak e doh, ndak urang nan sakusuko jo awak e doh, ndak urang nan sakampuang jo awak e doh, ndak urang nan taniayo e doh. Seluruh makhluk Allah, kalau butuh bantuan, dibantu. Iko nampak karanggo, ari putuih kaki karanggo tu. Ayo, anak-anak, aja, karanggo tu patah. Ah, ya, banyak gitu. Kaki karanggo tu barabuah kaki karanggo. Kerangga, apa bahasa Indonesia? Apa karanggo tu? Ya, bagalak aja, tapi apa? Kerangga tu. Apo bahasa Indonesia? Keranggo tu kerangga. Pemuda galak tu. Kalau karanggo ko serangga. Iyo. Karanggo ko serangga. Ah, sabananyo apo ini tu karanggo? Ah, lah tu. Apo jangan kecil, apo? Ah, dibukak kaki karanggo tu, ciek. Itu manyanjak jalan, eh, ayo malah jadi. Ah, urang ni koyo. Kau nak sipatuang, ayo kuduang, kita pas sipatuang kuduang. Ayo. Kalau Rasulullah dalam sebuah hadis itu mengatakan, Bapak Ibu, dan Allah juga mengatakan dalam Quran dengan qat'i rahmatan lil alamin, bahwa Muhammad ini adalah rahmat, membawa keindahan, membawa ketenangan, membawa kenyamanan dalam hidup. Anda ingin indah, Anda ingin damai, Anda ingin tenang, pakai Muhammad. Kalau sinan kajuan lain. Adam tidak boleh menyentuh Hawa sebelum dia. Allahumma shalli ala Sayyidina. Ibrahim tidak terbakar oleh api karena ada Nur Muhammad. Ismail dak talok dek basi karena ada Nur Muhammad. Itu patamo di musajik Nurul Huda, Al Huda. Kalau kini dah itu dah, Pak. Lain lo model-modelnyo, eh. Kalau kini ingin Anda hidup tentram, ingin batongku, ingin rumah tangga bahagia, eh, pastilah. Ingin anak-anak Anda lil muttaqina imama, oh iyalah, Ngku. Anak-anak ambo ko jadi ikutan, eh, sanang batua mandanga. Iya, kalau ingin anak Anda baik akhlaknya, tenang hidupnya, bahagia rumah tangganya, tambah sayang suami kepada istrinya, tambah berkah rezeki yang diberikan Allah, rumusnyo satu sajo, pakai Muhammad. Bari kito tadi, liang murah bana. Coba di ngojek liang murah bana. Nan di lua tu sanak liang murah bana. Tanyo cek ko, baa mamakai Muhammad. Ba, yo kan tarian tadi ko. Minum cek dulu deh. Kotong katibo jadi kita. Lah, saya naik lagi katanya dah. Baa caro mamakai Muhammad. Kau katibo mah sabanta. Kini tanggal bara? Tanggal 24, eh? 26, eh. Bisuak? Sampai hari ini aja, kan? Ah, oh ya, oke. Ambo bertugas ini, Bapak Ibu, ya, menyampaikan ini. Ambo ndak ingin ke Bapak Ibu, minyak habis samba taserak. Kalau minyak habis samba indak lamak, lamo gaji, Pak. Kini ditukar bunyi, Pak. Minyak abih samba tasek. Samba tu rancak, rancak, manis, harum, tapi taserak. Artinyo indak bapakai, indak bermanfaat. Yo rancak, Pak. Kaji tu bagus, cara panyampaiannyo mantap, orangnyo pun gagah. Iyo, caliaklah foto, eh. Foto nan bilang bungo, eh, masuak dari toko. Kalau foto diminta aja, boleh, boleh, eh. Kok kan diminta, ada yang dia, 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 aja. Iyo, foto ambo tadi, Pak. Oh, iyo, kan? Itu dah lewat, ya, buih lah. Itulah kalau asli. Kalau foto asli tu, nan jo kameramen tu, mambiak ko jaleh. Jo iko-iko jaleh, iko jaleh. Kaset tu jaleh, ciek laleh, ciek ko gigi ancak. Gigi ancak tu kan pakai gigi gadang duo tu. Ayo, kayak urang tukang gigi, dak cayo jo maha, yo. Tapi ko asli, yo. Ndak palsu, yo. Oke. Yang partamo kito bedakan, kayak gitu tu. Kito bedakan mano Muhammad Nuri itu. Mana asa alam itu? Mana dikecek tadi, ana basa, ana basarun? Aden, aku, saya, ambo ko adalah manusia, tetapi tidak sama dengan manusia biasa. Itulah dia Nur Muhammad. Lai Nabi dikanduang dek Aminah? Awak lai dikanduang dek induak awak? Samo. Lai Nabi baranak? Awak lai baranak? Samo. Lai Nabi pernah tadanga sakik? Lai. Awak pernah sakik? Samo. Anu macam ko, arek basariah. Ha, tu kaji tu. Arek basariah artinyo adalah sifat-sifat yang samo nan diadokan kapado manusia. Ado sakik, ado sanang, ado muliak, ado ino, ado sagalo macam. Tapi Nabi naiak ka ateh langik, awak pernah naiak ka ateh langik? Ha, sia ngecek samo tu tadi? Ha, bisuak, Pak. Maret, 25 Maret, 11 atau 10 ari timbua Rajab, insya Allah ambo akan hadir ka Panjang ini, Bapak. Ah, tu kaji tu, Pak. Baalok, kalau ambo sudah bilang tu, Pak, Ibu, ari pai ka ateh langik tu, Pak. Kalau dah ka pai, tak salah. Kalau Islam, nah, sampai ne kapado la